Hello NNC viewers khan, aji la question tu hoishile, ekta puzzle la opor te ase. Ekta maiki para tai la mota ke first tu hoile shoot kore. Etu piche te tai la mota ke pani la bhitor te 5 minute opor te rakhi na koi ase. Piche te tai ke hang kuri de. Hoile bi olop minutes piche te, 5 minutes nishina piche te tu tai duijon tu hoishile bahar te ekelog te jai na ekdam bhal para dinner khai na ahishe koi ase. Etu kina possible hoishe, jane ase likhi janai dibo pare. Nagaland government para sob department khan ke enika order di dishe koi ase ki enika such employees khan kun khan tu hoishile tahan regular basis te appoint kurishe, etu tu hoishile without sanction post or kunba manu retirement hoi ja piche te, tai la post tu hoishile dissolve hoi ja piche, abolish hoi ja piche, tahan la jaga te loa enika such employees khan ke before 10th January tahan terminate kurile karne order di ase. Chief Secretary para etu decision tu hoishile cabinet meeting dated 9th November 2023 te loa piche te Chief Secretary para etu memo la through para dishe koina koi ase. Etu te sob departments khan ke instruct kurishe koi ase, kinika such employees khan la against te termination issue kuribole karne. Etu piche te tahan la opor te ki action loishe, etu la action taken report tu hoishile Personnel and Administrative Reforms Department ke January 10, 2024 la age te dibole karne koishe koi ase. Nagaland te etia various national highway projects chuli thaka time te Nagaland government para land compensation la opor te update di ase. Nagaland government para koi ase ki etia para age para tu hoishile Ministry of Road Transport and Highways khan para kun khan la naam declare kurina thakibo, kun individuals khan, community land owners khan tu hoishile national highway road construction kura para impact hoina ase, tahan ke hi etu land compensation, damage compensation tu hoishile dibo ena koi ase. Notification te etu bi koi ase ki national highway etia project chuli thaka time te rasta dangor kuribole nohoile bi rasta etu right of way enia clear kuribole karne land acquire kuri asile. Etu tu hoishile etu kuntu Ministry of Road Transport and Highways khan para naam dina ase, etu manu khan etu benefit pabo enika koi ase. Etu hoishile with immediate effect hobo enika notify kuri ase. Dimapur la ekta businessman Amit Jain koina kun manu tu hoishile etu saal laga June mahina te tai missing hoi jaise koina Dimapur ekta case file hoina ase. Tai tu hoishile etia Gujarat para Dimapur police khan para extensive search operation loa time te paise na koi ase. Etu manu tu hoishile tai suicide kuri murishe hobo, Dhansiri nodi te tai jump kuri murishe hobo enika etu koina thakishe koi ase. Tai la motorcycle Dhansiri bridge te pa piche te. Aru tai para tai la maiki ke voice message la through para June 23 la din te tai ke bisari nahibi, tai tu tai nijor la life loi loi ase enika koa laga. Etu piche te maiki para tai missing hoi ja la opor te etu case file kurishe koina koi ase, FIR file kurishe na koi ase. Etu laga opor te etia Dimapur police khan para December 19 la din te etu Jain tu hoishile tahan para etu trace kuribo pari loishe enika koina jankari dishe koina koi ase. Report la hisab te na koi ase tai missing hua time te Dhansiri nodi te bishi search kurishe na koi ase. Matlab tu hoishile tai la dead body karne bisarishe koina koi ase. Etu hoishile Karbi Anglong Assam tak bisari jaishe koina koi ase. Hoile bi kun bi tai la body tu hoishile pa nai. Etu te etia DCP Dimapur para koi ase ki Jain tu hoishile Dimapur te Valsad, Gujarat koa jaga para tai ke dhori na, tai ke trace kuribo pari na December 17 la din te anishe enika koi ase. Report la hisab te na koi ase tai tu hoishile enika hari ja la, missing hoi ja la tu hoishile tai etu puila bi kuri na enika ase koina koi ase. Aru etu hoishile bishi lamba time karne tai enika kuri thaka la bi tai thaki ase enika tai la record te koi ase. Etu la opor te tai tu hoishile etu etia enika dubar hari ja la, missing hoi ja la, enika suicide kura la nishina acting kura tu hoishile etu tai bishi dues khan baki manu ke dibo thaka, nohoile loan loina chukabo napara lakhs and lakhs of rupees thaka karne tai enika kurishe hobo enika koi ase. Nagaland Gaon Bura Federation para Prime Minister Narendra Modi lote appeal kuri ase tai laga commitment honor kurile karne. Etu commitment juntu tu hoishile federation ke August 3, 2017 te permanent, honorable, acceptable political solution karne dishe Indo-Naga political problem la opor te. Etu execute kuribi, etu fulfill kuribi na koi ase. Representation juntu Prime Minister ke NGBF khan para dishe, etu te Prime Minister ke remind kuri koi ase ki August 3, 2017 te sob Naga political groups khan tu hoishile ekta umbrella under te ahishe, etu hoishile Naga National Political Groups, NNPGs koina, aru tahan la working committee laga under te. Etu piche te kotha chuli na 2 saal piche te tahan majot te kotha jai jai na October 31, 2019 te etu negotiations tu hoishile complete hoishe. Aru agreed position sign hoishile. Juntu tu hoishile sob Nagaland tribes, apex civil societies, churches khan para bi support kurishile, tahan la full support dishile. Etu piche te etia 4 saal hoi ja piche te etu laga opor te eku solution nahola te Naga Gaon Bura Federation para Prime Minister lote appeal kuri ase, tai laga juntu commitment thaishe, tai laga juntu promise thaishe, etu tu hoishile jaldi fulfill kuribi na koi ase. Prime Minister tu hoishele etu tai laga words tu hoishele respect kurile bhal hobo, honor kurile bhal hobo koi ase. Jun tu hoishele tai para elderly Naga customary guardians khan ke, kun khan tu hoishele NJPF la form te ase, tahan ke August 3, 2017 te dise. Etu jaldi execute kuribi, Naga agreement tu hoishele negotiators khan te kotha kurina New Year 2024 la age te etu execute kuribi, resolve kuribi enika koi ase. All Nagaland College Students Union khan pra State Government, Ministry of Higher Education and Tourism aru concerned department lote ekdam khushi janai di ase. Ki karne koishele students khan la problem buji dia karne. Problem buji dina tahan la second installment post matric scholarship juntu ase, etu release kuri dia karne December 19 la din te ST students khan ke. Etu te ekdam khushi paina koi ase ki state government pra concerned minister pra department pra tahan la problem buji dia karne tahan bishi thanks ase enika koi ase. Etu te Directorate of Higher Education pra bi students khan kun khan la naam tu hoishele beneficiary list te ase, hoile tahan scholarship tu pa nai, tahan tu hoishele 90 days bhitor te etu contact number screen te di rakha, mail address screen te di rakha, etu te contact kurile karne koi ase office hours te. Aru beneficiary list tu hoishele kutiba janibo, kutiba sabo hoishele etu office laga department laga website etu screen te di rakhi dia link etu te jaina tahan download kuribo pare enika koi ase. Forum for Naga Reconciliation pra Tuesday din te duita group, Zeliang United Front, ZUF, aru NSCN IM khan lote appeal kuri ase factional violence nakuribole karne, duita group la majo te restraint exercise kuribole karne, ekjun ekjun ke enika tahan confront nakuribole karne, arm confrontation, gun battle enika tahan majo te nakuribole karne, juntu pra recent days te dia tinjun manu murishe. Etu pra dark history tu hi wapas ana la ase, etu pra purana yaad tu hi etu taza kura la ase na koi ase. Etu te iman lamba journey, etia juntu violence nakurina enika mili ahishe. Etu tu hoishele etu temporary hobo nadibi, etu tu hoishele ekta permanent hobo dibi. Factional violence tu hoishele etu hodai karne khotom kuri dibi, enika koi ase. Etia la time te jitia milina etu age jabo lage, etu time te enika jhagara nakuribi na koi ase. Etu tu hoishele mohan la bacha khan karne, tahan la bacha khan karne, juntu mohan past experience hoishe, etu tu hoishele repeat nahobole etu ensure kuribi enika FNR pra duita groups lote appeal kuri ase. Global Naga Forum khan pra bi concerned Naga political groups khan kun khan pra Chop village laga Longding district under te duita elders khan ke thori loi jaise Arunachal Pradesh te, tai jun ke release kuribi na koi ase. Compassion laga act tahan etu dekhai na leaders khan ke chari dibi. Enika etia festive la time te juntu te mohan Naga Christians khan tu hoishele celebrate kuri thake, etu time te enika nakuribi koina koi ase. Ekjun ekjun ke morom dekhai na etu enika ekjun ekjun la opor te dukh dia baji nakurile bhal hobo enika koi ase. Manipur te hoishele Kuki Zo community manu khan la majo te hi etia jhamela ulai dikhi ase na koi ase. 7 mahina pra Manipur te ethnic violence hoi dikhi ase. Etu te etia recent update tu hoile Churachandpur pra ahi ase. Tate Kuki aru Zo community manu khan majo te 50, 60 opor manu khan jhamela ulaishe na koi ase. Hoile bi police khan pra security forces khan pra time te intervene kurina etu dangor hobole pra rokhai dishe na koi ase. Etia situation tense hua dikhi na tate mobile internet services khan bi bon kuri dishe na koi ase. Aru curfew bi February mahina tak lagai dishe na koi ase. Etu kina jhamela shuru hoishele Monday laga rati 9:15 PM nishina te Zo manu khan tu hoishele Zomi flag ani na tahan la memorial site juntu hoishele Thingkhang Phai koa Kuki village te ase. Tate tahan la flag tu lagaishe koina koi ase. Etu piche tahan majo te kotha namila baji ula de tahan majo te enika jhamela ulai dishe koina koi ase. Hoile bi piche te situation tu hoishele etu control te ani loishe na koi ase. 22 manu nishina jokhom hoishe enika bi khobor pai ase. Etu situation tu hoishele escalate nohobole karne Indigenous Tribal Leaders Forum khan pra kun khan tu hoishele Kuki Zo community manu khan karne separate administration demand kuri ase. Ekta presidential meeting rakhina milina tahan sob pra etu burial site tu hoishele Kuki Zo Martyrs Cemetery koina naam rakhi dishe na koi ase. Hope kuri ase etu te tahan duita communities la majo te etia aro jhamela tension tu hoishele naulabo na. Etu khobor tu hoishele apni khan ke jankari karne janai di ase. Jodi apni khan bi train te travel kuri thake aru apni khan tu hoishele seat ticket kati na jai ase, hoile bi ticket nathaka manu para jabardasti apni la seat tu chinibole koshish kuri ase, bohibole koshish kuri ase, apni khan 139 te call kuri complaint raise kuribo pare. Etu railway laga complaint address kura ekta number ase, juntu te call kurishe apni khan modot pabo ena koi thake. Etu te apni khan call kura time te apni khan la khali ticket la PNR number tu thakile hoi jai, etu bi apni khan ke janai di ase. Etu khobor tu hoishele apni jodi credit card use kuri ase, apni khan karne janai di ase. Credit card use kura manu khan ketia apni khan ke kiba heavy amount laga paisa tu hoishele apni khan EMI te bi chukabo pare koina koi. Etu time te EMI te chuka tu hoishele no cost EMI koina koi thake. So etu free ase naki? Etu te bishi dangor answer tu hoishele etu free nohoi. Etu EMI te apni khan ke etu dekhai de ki eku cost nai koina, hoilebi etu te GST 18% la lage koina koi thake. Etu la opor te processing fee lagibo pare, aru dusra charges khan bi lagibo pare koina koi ase. To jodi apni khan next time enika credit card para kiba ekta dangor kina time te EMI te bi chukabo pare, no cost EMI koishile, apni khan yaad thakibi, etu hoishile free nohoi de, etu bi apni khan ke janai di ase. Prime Minister Narendra Modi para Israel la Prime Minister Benjamin Netanyahu lote Israel Hamas war laga opor te kotha kurishe na koi ase. Etu te Prime Minister para tu hoishile Israel la Prime Minister ke joldi peace restore kuri loile bhal hobo, enika tai ke koishe koina koi ase. Gaza te ekta hospital, Kamal Adwan Hospital koina, etu la director ekjun para disclose kuri ase ki Gaza te ketia Israel Hamas majo te jhamela chuli thaki ase. Etu time te etu Hamas manu khan tu hoishile, etu tahan la hospital khan tu hoishile military facility hisab te tahan use kuri ase koina. Etu ekta interrogation hua time te tai para etu disclose kuri ase. Etu te Hamas manu khan tu hoishile, jinika Israel para claim kuri ase ki Hamas khan tu hoishile schools khan nishina, hospitals khan nishina, tahan laga military facility banai na enika tahan tate operation kuri ase koa. Etu hosa ase enika etu manu para etia koi ase. Russia Ukraine war tu hoishile, Ukraine la ekjun MP para koi ase ki tahan Ukraine tu hoishile, either etu war lose hoi jabi, hari jabi, nohoishe koile maki manu khan ke etu mobilize kurina, etu Russia lote fight kuribole tahan ke armed forces te dhalibi na koi ase. To etu decision tu hoishile, joldi loi lobi na koina koi ase. Etu decision tu hoishile easy nohoi, but etu hi ekta last option bacha nishina ase Ukraine karne enika koi ase. Khobor la hisab te 2022 laga mid saal puncha tak te 50,000 maki manu khan Ukraine la armed forces join kurishe enika bi koi ase. Ephale Russia la President Vladimir Putin para tu hoishile, tahan la country te labour shortage hoi thaka time te, matlab tu hoishile, mota para dominate kura kam khan te manu khan nathaka hoi jate, maki manu khan ke etu kam khan dibi, maki manu khan ke etu kam kuribo dibi na koi ase. So that tahan la juntu manu khan etia mota manu khan tahan kam nakurina soldier hoina tahan fight kuribole jai na ase. Tahan la juntu khali jaga ase, etu hoishile maki manu khan para occupy kuribo parile, maki manu khan tu hoishile tahan la fullest potential te tahan ke use kuribi na koi ase. Etu la opor te tate bi maki manu khan tahan la armed forces join kura etu war chula time te, etu te maki manu khan ke tai para praise kura laga dikhi ase. Ephale US khan tu hoishile Finland lote ekta tahan bilateral defense cooperation deal koina etu sign kurishe koina koi ase. Juntu para Finland te 15 military bases khan, juntu hoishile Russia la border osor te ase, tate tahan access pai jaishe na koi ase. Etia Russia Ukraine war enika narukhi na chuli thaka time te, etia Finland juntu tu hoishile US led NATO laga newest member ase, tahan lote etu signing hua te tahan majo te enika mili jate, Finland tu hoishile NATO member hoi jate, etia US tu hoishile tahan la reach juntu ase, etu Russia la border tak aro enika 15 military bases Finland te tahan access paina punchishe enika koi ase. NASA khan para tu hoishile, moikhan la universe te khali moikhan ekla nohoi, dusra aliens khan bi ase. Etu bhabi na etu laga hope te tahan ke reach kuribole karne ekta deep space message charishe na koi ase. Etu tu hoishile ekta beam, ekta bili laga video tahan para space te charishe na koi ase. Etu ekta dunia la bahar te thaka ekta spacecraft la through para, juntu hoishile 31 million kilometers la duri tak te etu video tu hoishile stream kurishe ena koina koi ase. Etu juntu video ase etu tu hoishile 15 seconds la thakishe koi ase. Aru etu kiman distance tak te tahan para stream kurishile, earth para moon la distance kiman ase, etu para 80 times bishi la duri tak etu video tu hoishile tahan space te 15 seconds opor karne enika tahan para stream kurishe koina koi ase. Etu khobor tu hoishile specially chukri manu khan ke hushiar kuribole karne janai di ase. UK te ekta college student 16 years la ekta chukri tu hoishile tai brain clot hoina 3 hafta bhitor te mori jaishe na koi ase. Kinia koishile tai tai laga period pain rukhabole karne ekta contraceptive pill tai kha shuru hoi ja pichete, tai November 25 la din te tai etu dawai kha shuru hua pichete tai etu matha bikha shuru hoi jaise. Ena kurina vomit kora shuru hoise na koi ase. Pichete doctors khan para tai la pet te kiba ekta bug ase koina tai ke surgery jabo dise koi ase. Surgery kora laga time te tai laga brain tu hoishile dead hoise eneka declare kurina next day din te tai mori jaise eneka koi ase. Etu khobor tu hoishile ekta maiki tai la nak te cancer hua te tai nak katibo lagi ja tai laga khobor ase. Tai la nak tu hoishile ekdam eneka bon hoi ja pichete nak te ekdam khun ulai thaka te tai ulta pulta smell kuri thaka te tai tu hoishile cancer hoise eneka diagnose kurise koi ase. Pichete tai etu cancer para pura bachibole karne etu spread hua rukhabole karne tai laga nak tu hoishile surgically remove kuribo lagise eneka koi ase. Report te ena bi koi ase etu 49 years la maiki tu hoishile tai nak katibo lagi ja tu hoishile doctors khan la negligence karne hoise na. tai la cancer tu hoishe koile early stage te thaka time te tai diagnose hua time te bi doctors khan para tai laga etu janibo para nai ena koi ase. Etu te piche te etu cancer te bishi dangor te develop hoi jate upai na thaki na last te tai nak hi katibo lagise eneka koi ase. Aru etu la picture tu hoishe koile bishi viral hoi ase. 23rd December laga rati te jodi apni khan sky te sai thakishe koile apni khan meteor shower bishi hua la dikhibo pare eneka hoina koi ase. Etu saal laga sobse bishi meteor shower tu hoishe koile etu 23rd December la din te hoi na koi ase. Etu te 1 ghanta te 10 ta meteor tak dikhibo pare eneka koi ase. Meteor koishe koile apni khan etu sky te shooting star koina moikhan in other words kobo pare, eneka nishina tu dikhibo eneka koi ase. Aji la last te ekta health tips di dibo. Etu tu hoishe koile moikhan everyday brush kurishe koile moikhan pneumonia la risk para bi bachi thakibo ena koi ase. Etu tu hoishe koile ekta study kura time te eneka paise koi ase ki patients khan kun khan regular toothbrush kuri ase, tahan tu hoishe koile pneumonia komti hoi dikhi koi ase. Etu dusra manu khan kun khan tu hoishe koile etu regular brush kuri thaka nai, tahan te sa time te etu ekta daily brush kuri thakibole karne etu apni khan ke janai di ase. Aji la last te jaga la question ki ekta has la age te duita has ase, aru ekta has la piche te duita has ase, aru middle te bi ekta has ase koa. Etu te kiman ta total has ase koa? Etu la right answer hoishe koile tinta has ase. Etu bi apni khan ke janai di ase. Etu te moikhan aji la khobor toh khotom kuri ase. Last tak sai sob ke bishi khushi janai di ase. Moikhan next khobor notun update lote aro log kuribo.